Letoniya Ukraina islâatlarına qol tuta, şu cümleden, mahkeme islâatlarına. Bu aqta Rigada keçirilgen matbuat konferentsiyanı vaqtında Letoniya prezidenti Egils Levits söz yürsetti. Onıñ qayd etkenine köre, Letoniya Ukrainanıñ küçlü olmasını ve inkişaf etmesini istegenini qayd etti. Volodımır Zelenskıy oña destek içün teşekkür bildirip, eki memleketniñ iqtisadiy işbirlik yapması küçlenecegine beklentilerini ifadeledi. Al-azırda Zelenskıy resmiy ziyareti ile buluna. O, Letoniyanıñ spikeri ve baş nazirinen körüşecek. Arbiyler içün reabilitatsiya programmasını devam ettirecekmiz, yaqın vaqıtta ise azat etilgen ukrain deñizcileri içün de reabilitatsiya programmasını başlatmağa isteymiz. Men bellesem, bu bizim işbirligimizni pekitirecek. Ukraina, Letoniya ve Baltıq memleketleri kibi azatlıq, Ukraina, Ukraina, Letoniya ve Baltıq memleketleri kibi azatlıq ve mustaqillik içün çoq küreşti. Bugün Ukraina Avropa kelecegi içün aqqını qorçalap, pek büyük bedel ödey. Bu ağır küreşte Letoniya Ukrainanıñ yanında olması içün pek minnetdarmız.